Welcome back to Toga TV, and this movie is a real life story. So now just watch it to the end and comment on the honest comment down in the comment section. Want all, lose all. Watch it to the end, as mi seh. Subscribe, share, so more people can gravitate to the thing. And remember, Coloring Book TV and PFS Films. And go over to dem two channel deh and check out the work weh a gwaan, 'cause yuh know we a put in the work same way. Now just do it right. Coloring Book TV deh. Know if yuh want seh a word too, no? I watch it pree now, now. Yuh see how high mi deh? Yuh see how quick mi jump down? Mi tell yuh something inna life, brother. Yuh see, want all, a go lose all. Yuh see a movie a Quick and Fast, a movie a base up of one youth weh very, very lucky. Come here, mi father. A movie a base up of one youth weh very lucky. But every female him buck inna life, him waste dem time, tek dem for granted. So now him want all, him lose all. So watch ya now, now. Just check out a movie up on what? Toga TV. And a movie a come out when? This Saturday. And a movie a nice? Yeah, man, it nice. Yuh see, if it nuh nice, what we fi do? Yo, a trick mi a trick, man. The movie nice, man. Just check it out. And big up Coloring Book TV same way. Yuh get what mi a seh? And big up Coloring Book boss. And big up the whole lot. Come here. Come here. Come here. Come here. Turn on. Toga, introduce a actor, yuh know, and big him up same way. Down. This is a new actress. Her name is Jodian. You just can look out for her. Mi post a movie with her already, so you just can. Yeah, man, give her a strength same way, man, and big up the fans dem. Yuh get what mi a seh? Boom! Alright, so yuh a tell mi seh yuh nuh too a di rum type. Mi understand bout dat, yuh know, everybody like rum, 'cause mi nuh really like it still, so mi just go and build back wid dem, yuh see mi? So, basically, I find it really amazing, yuh know, and yuh smile, everything, yuh know, dat catch mi too. And if yuh nuh busy later, of course, if yuh smile fi mi. Yuh know, later if yuh available, mi woulda like to go and, yuh know, have ice cream or, yuh know, go pon a little dinner date. What kind of ice cream? Yuh know, what kind of ice cream yuh like? Chocolate or, yuh know. Well, my favorite one is strawberry. Yuh know, so we can go actually just build back. So what a woman? Nah, man, mi single, mi nuh have no woman at all. But that's what man woman just say, yuh know. No, mi nuh need fi tell her no lie. Mi single and ready to mingle. Yuh understand? Mi did taken, mi woulda sit down here so wid yuh. Okay. I don't tell no lie, man. Later, mi go mek yuh enjoy yuhself still, yuh know? Oh, so. Tell mi a little more about yuhself still. Mi love food and ting and ting. So yuh a tell mi seh yuh love yuh belly? Really now? Mi nuh really love mi belly, but yuh know. So, mi never get fi ask yuh di question, yuh have any kids? Mm-hmm. Like how much so? Three pickney mi have. Really, really? Yeah. So all along mi and yuh a talk, yuh never tell mi nothing like this. Yuh never ask. Yeah, but yuh fi tell mi, mi and yuh a talk, yuh fi tell mi about yuh. Mi never know seh yuh have youth and dem ting deh. Mi have two boy and one girl. A normal pree dat still, man, yuh see mi? Yeah. So, nothing more yuh waan tell mi? Yeah, babe. Yeah, go on, man. One a dem day, yuh hear? Look nice, though. Oi, a wah gwaan deh so? Wah deh gwaan deh so? No, no, I know, I know. No, no, what? I know what yuh think, I know what yuh think. I know what mi think, look here. Nuh bother get up, siddung back, and mi done catch yuh red-handed. Don't bother get up. So now yuh seh yuh nuh have no woman? No, I know what yuh think. I know what yuh think. Him tell yuh seh yuh nuh woman? Yeah. Mi a woman. Mi tell yuh dat. Oh, mi tell yuh dis now. Mi tell yuh seh mi nuh woman. Yuh might a wonder. Mi right, yuh see a drink. Oi, yo, yuh might a wonder how mi find yuh. Yuh see di phone weh mi buy yuh? Mi put a tracker pon dat. Mi tell yuh dat, Frank. What? Yuh mean by what? What? Yuh know what? Tek it out and gi mi. Tek it out and gi mi. Mi nuh business bout yuh gyal. Mi business bout her. Look at mi gyal. Mi tell yuh, shut up yuh mouth, yuh hear? Shut up yuh mouth. Gi mi dis. Yuh know what? Tek off di tings dem weh mi buy yuh. Tek off di tings dem weh mi buy yuh. Gi mi car, gi mi di car key. Give me it. Yuh rank. Yuh feisty, but yuh bright. After mi gi bwoy good, good car and mi a walk foot. Yuh know what? Mi nuh even want dem deh too. Mi not even, mi not even. Yo, mi tell yuh dis. Avoid mi, yuh hear? Yuh see how yuh gyal? Yuh see if I never want him, hey. Yo, disgrace. Yuh know, I'm a house, gi mi house key. Just build, just build, just build, just build. Gi mi house key, yuh hear? Gi mi dis. Yuh see yuh? Yuh shall dead bad. And I will never come here. Don't walk off of me. Move. Hey, little piece of girl here. Man, Ricky D. Come on, feel like a clown you take me. Hello, girl, yuh see it? See good man, yeah. Talk to yuh while ago. Nah tek no talk. A she? Yeah, man. Ah, what? Mi see wah gwaan, man. A mi sue a Vicky, yuh hear? Nice, alright, boy. Drop nice machine, man. Mi a tell yuh seh man a move too hype, bredda. He didn't know good man. Man a move too hype. How yuh do, dawg? So yuh nuh tell mi, man, yuh lock off di gun, man. Spray, spray gun any day, so. Man, wipe out di car. Yo, know wah yuh do, killer. So mi can't work today, yuh know. Chat too much, mi killer. I can boss yuh, walk through. Man, tell boss seh mi soon get a clean, nice gyal fi tek care a mi. Every day mi go one walk, ride down people and ting. Man, soon find a rich gyal, dawg. Weh yuh come from, bro? Nice girl, wah gwaan? No. A your vehicle? Yeah. This a your vehicle? This a your personal drive? Look here. Why yuh question mi? Oh, mi nah question. Come like yuh have a bad day, mi just a try build a argument that can talk or something. Why yuh feel so serious? Because I am really having a bad day, so. Yuh did ask mi a question if a my vehicle. Yes, one a mi vehicle dem. Tek mi a tek yuh fi a road. Oh, somebody a drive it fi yuh? Yes. Cause mi a seh nice girl like yuh nuh drive nothing, yuh know, man. Yuh see mi a siddung, a siddung inna dem and people drive mi, yuh know. So anyway, yuh know seh from mi always a watch yuh forward come a car wash, maybe around five time, yuh know, mi see yuh come a car wash. And a first mi see yuh face with a likkle bit a smile. But yuh know. Yes, mi always come to wash mi vehicle. Yuh know, I'm telling yuh, like, from di first time. From di first time mi see yuh, because I like yuh and I check out yuh. Then how I know yuh come to do this? Yo, yuh see a smile, eh? Smile, eh, mek mi feel laid up. Mek yuh day. So mi a tek care a yuh vehicle, someone tek care a yuh, yuh see mi? I nuh tek care a mi vehicle, I get pay fi do it. Yeah, but mi nuh fi a work with dem that much. A yuh job yuh do, yuh haffi do it. Yeah, so, yeah, yeah. Look how yuh tear up and look. Wah yuh can do fi mi? Nothing. Don't be, don't, watch out now. Don't watch mi short, yuh tear up. A mi seh mish, yuh know. So, if my man nah seh mish, well, I nah seh nothing. Yo, watch out now. Mi shorts tear up, but watch out now. If yuh put mi inna yuh life, mi nah go break yuh heart and mi nah go tear it up. Yuh get wah mi a seh? A whole heap a man come inna my life and tell mi that. And yuh feel seh mi get up and believe yuh? Yo, watch out now, man. A whole man come inna yuh life, but watch out now, mi different. Cause yuh see all yuh now, yuh look nice and everything. Every man seh dem different. Every Sunday, mi just carry down a beach with yuh muggle and a French cutter and almond tree. Put up on mi dress and just shine it down and everything and tek care a yuh. Yuh want a good man inna yuh life. Yuh know what? Clean out mi vehicle. See seh yuh a smile, yuh know, mama. See seh yuh a go gi mi yuh number, yuh know, mama. Oh, tek, look here. Yo. Yo, mi killer, yo, come here, mi father. Tek yuh phone, come. Yo, can yuh phone come, father? Oi. Someone else up on mi and jump him, man. Easy, mama, man. I want yuh man. See seh yuh like killer, yuh know. Yo, yeah, work on yuh chat. Yeah, move. Lend mi yuh phone, father. Please. A phone this, yours or? A my phone, man. Lend mi fi call, man. Yo, what yuh going to do here? Brother, boss now call, man. Lift up mi boss. I want to tell yuh, man. Go on to boss now, man. Yeah, come on. Daddy, go on, man. Hold on pon this. Dat a code, mama. Mi a go seh something to yuh, but mi need him fi fuck first. This di work weh yuh a do right here so now? If yuh deh up a my yard and do this a work here, and a cut my lawn and a rake up yard and dem stuff deh, yuh get triple times this yah. Mama, wah yuh seh? Cut yuh lawn? Look here, not my lawn, but di lawn. Di lawn inna mi yard. No, yeah. No, because yuh seh cut your lawn. Man. Watch out now. Watch out now, yuh know seh a 5 grand mi get a week or so, mama. 5 grand? Yeah, God know. That's why mi tear up so. So mi nuh more than can triple that. Look there. Mi ugly, yuh know. Mi ugly hard fi look pon, like, yuh close a look pon mi. Mi nice, nuh true? Nuh seh nothing more. I will left di part deh fi later. So, mama, how much yuh pay a week then? When yuh forward and do wah yuh fi do, and yuh look pon di money weh mi give yuh, yuh might smile. Not even might smile, yuh haffi smile. Dat a code, dat mi a talk bout. Big up yuhself, yeah, mama. So, if yuh willing fi do it, yuh just mek mi know. I call yuh, man. Hear dat? Call mi. Yeah, man. Yuh can left off a this right now, yuh know. Dat a code. Alright. I left dem wid dem money too. Dat mi a tell yuh. Boss, yo. I seh yuh quit. Boss, dat. So mi link him fi pay. Hear dat? So, wah happen to mi phone? Engage, mi send it come give yuh. Mi lend her mi phone, mi a give, 'cause mama a go buy mi different phone. Hear dat? Mi did tell her seh mi a go buy a phone, a work yuh a go work fi it. No problem, mama. Oh, yo, shut yuh clappers and go up deh so. Nobody a chat to yuh. Nah, man, dem kill a man. Don't kill a man, man. Wah yuh seh, mama, yuh ready? Yeah, mi ready. Yo, tell di boss seh mi come fi mi pay. Yo, nobody got front seat inna back seat. Yo, yo, yo. Back seat. I reach front seat. Alright. You know what? Place big, mama. That's right. Big yard, yeah, man. Come like a rich man. It can't be a while mi come out. Right, scooter, you know. Ex-boyfriend, mi did buy it for, but him mess himself, so. Your ex-boyfriend? So wah happen to him? Yuh and him left? Mi nuh really want to talk about that, no. Yuh look hurt. As mi bring up him name, yuh look hurt. Yeah, I know something mi nuh like. Mi nuh really want to talk about that. Yo, dash it out. Nuh worry about that. Which way yuh seh mi a go stay? Alright, so basically, yuh woulda stay inna this room. Woulda gain this about in this one really, yuh know. Oh, di place waan sweep up, man. Like a long time yuh nuh clean out place, man. It's been a while, mi nuh really. Nuh worry yuhself, man. Mi a go sort out it fi yuh, man. Yuh see mi? Yeah. Understand mi? Take care of yuh, yuh take care of mi. Yuh see mi? So inna so yuh a go stay, yuh see mi? Inna this a room now. So weh key? Shit. Di key fi here, so mi leave it upstairs, so mi woulda go upstairs fi it. If yuh want come wid mi, yuh can. Yeah, man, go on, mi follow back a yuh, man. So come, yuh can just, yeah. See, one heap a leaf. Yeah, clean up dem, man. I want to, man. Take care of yuh. Dat day, mattress did in deh first, but mi change out it to one bigger bed. Alright, mattress a nice, mattress, mattress, you know. No, dat small, man. Alright, mi follow back a yuh, man. Yeah, yuh see mi? Banana pan. Follow back a mi queen. Alright. Nice biggie, man. That's all I'll do. I must say, yuh know, want wash dem and something. Yes, I want laundry room. Big. Like, yeah, one for things in there. Upstairs. Upstairs, yuh live, man. Boss lady, I feel upstairs. That's right. What yuh mean? Mi have camera about di place weh dem give mi so. Dat mean seh mi cyaan do nothing if yuh nuh do dem. Mi nah seh, yuh know. Mi nah seh, but But mama, camera fi dem. Yuh nuh lonely inna dem a place yah? Not really, mi nuh really get here to dat. I hear some live. Yuh see live? So nice and nice. Boy, yeah, dem deh a whole heap, man. Another room deh. But Jesus Christ. Oh. Yuh cyaan come in? Yeah, I have a foot. Lord God. Not really. Africa. Jesus Christ. Come now, man. Come. Yuh know so. Come now. Yeah, man, mi a come, mama. Yuh know so I'm room. Oh my God. Yeah. So, yeah. Man, I see TV pon wall. Alright. Come on, all dat deh downstairs, yuh know, so yuh nuh be surprised. Bed deh downstairs. A bed this. Alright, so before we go any further, basically what mi a go want yuh fi do is, like, help mi with di yard. Done. And, huh? Done. Okay. Sometime, alright, mi nuh really want yuh know, like, mi seh no yard boy or how yuh name? Mi a nuh yard boy, but mi a fair yard boy. Mi woulda like yuh, like, if I coulda help with di dishes dem sometime. Wash up di plate dem. Mi is a very busy Woman, dat soft, man. I want to you, man. Wash, wash plate, dat soft. Wash di car dem, around. Wash di car. Di car. Di cars. Di car, yeah. Yeah, and what again? Around five different car. Isn't it so? Mama, mi nah really pass mi place inna basket, but yuh see, sometimes if yuh come in from work and yuh tired, and yuh want mi fi, 'cause yuh look tense, and yuh want mi fi massage yuh, mi do dat. Mi nah pass mi place. Yeah, if yuh want mi massage yuh foot dem too and something, mi do dat, yuh hear? Yeah, 'cause yuh a mi boss, yuh know. So, mama, how much yuh seh yuh a pay mi a week time again? 'Cause mi haffi talk bout dat again. Alright. How much yuh seh yuh used to get paid down deh so? 5 grand? 10 mi tell yuh. 10. Mm-hmm, 10. I think yuh did seh 5. No, yuh owe mi 5. Alright. Alright. Nah lie to yuh, man. Yuh owe mi 5, man. Yuh see mi so, a 10, but mi just a tell yuh seh yuh owe mi 5, yeah. So, tell how much mi woulda pay yuh per week. As mi seh, mi woulda triple dat. Yuh see mi so, 30 grand. Dat good, mama. Dat good. If yuh want give mi 29, no problem. No, mi only get 20, 30. Already seh triple. Or if yuh want put more pon it, I can put more pon it. Mama, yuh hear mi a seh, no, man. Yuh see weh yuh do fi mi? Mi cyaan repay yuh. Mi just haffi show yuh. Also, yuh watch out. And mama, yuh know seh yuh have some clothes up here weh yuh buy. Dat mi just deh a talk bout. Mi have a suitcase of clothes weh mi did buy, like, anybody weh woulda get fi go work or something, just buy dem inna, like, yuh know, di size weh can fit anybody. Yuh know long mi inna yuh underpant yah? No worry yuhself. I dear underpant, yuh nuh true? Mi nuh buy cheap things. Dat a code. Dat a code, mama. Dat a code. Touch it, touch it. Dat a code. Hard shoes, slippers, socks, everything. Marina, shorts, underpants, everything. Deh fi yuh, soap rag, toothpaste, toothbrush, and dem something. Mama, yuh a talk bout dem, mi see yuh place nice. A bathroom dis? Yeah, bathroom. Lord God Almighty. It's like closet. Yuh not afraid to open this one, please. Lord, Lord. Oh, a weh in deh? 31? No, I'm just stuff like in there. Oh, 'cause true, yuh look like yuh inna a relationship long mi, I wonder if yuh nuh do dem something deh. 'Cause mi nuh like dem something deh, yuh know. No. Oh, sorry. My apology. Mi just a check. Alright, we think we a go too far with the conversation, eh? Yeah, my apology. Think we just head back downstairs, up in the place and we get comfortable. And I just bring the things dem come. The clothes dem. Or just come fi it up here because. No, mi rather come fi it up. Up here clean and nice. Yeah. Alright. Wait. Oh, yeah, give mi key fi downstairs. The gold key, have it down there. Yeah. So, dem here other key here, alright. This here, yuh see the other door beside it? And the key fi this here. The laundry room, the key here beside this. So, mi nuh really remember dem other key here for about. The key here fi yuh room key. Mama, yuh know seh yuh cute. Yuh cute, yuh know. Can't bother, yuh know, here. Just go and put it and come back. Alright, thanks. And see you in the You want mi do nothing? You want mi help you with nothing? No, man, alright. You sure? Get some rest, today I work from day. So just clean off and come back? No, just go on and up in the room and look out in there. Look, by the time I come back, mi have everything dem well set. Alright. Suitcase and everything all packed. Alright, mi a go bathe and when mi come just change here. Alright. Alright, you good? Okay. Alright, mama. Thanks again, you hear? You're welcome. Alright. Yeah, yeah. Alright. You can forward, you can come. Yeah, man, I can come in. Pon di mama ting. Mi name Brittany, so yuh can call mi Brittany. Look like yuh nuh feel good, mama. No, man, mi bathe already, yuh know. Oh, yuh bathe? Yeah, man, time. Alright. See suitcase here. Some things. Put it on the bed. Yeah. Oh, man, nuh do that. Straight yourself, yuh nuh feel good. Yeah, clean, man. Are dem my clothes? Mm-hmm. Try to put there so I God Almighty, mama, man, mi can see, so yuh check fi mi, yuh know. Just to make like the things that went in there, it's not the things I get, so. Can see seh yuh check fi mi, yuh know, mama. So, I just Oh, God, man. Oh, Jesus Christ. Yes, slippers. Lord God. front. Jesus Christ. Hot. As mi did tell yuh before, so. Oh God. Oh, mi did also pack a, yuh know. Jesus Christ. Dem can't manage wi. Dem can't hold wi. Can't hold wi again. Lord, oh God. God Almighty, mama. Watch out. Darkers. Jesus Christ. Put on mi glasses. Mi bun crack, mama. Mama, thanks, man. Here. You're welcome. Jesus, mama, all a mi sitting here weh yuh buy mi. Yuh nuh haffi pay mi fi first time. No, but mi will pay yuh, seh, oh yeah. Mi can't go in deh bathroom go change, 'cause mi nuh clean up none a mi room yet. Yeah, sure. Alright, thanks. Jesus Christ, boy. Mama, mi soon come buy a pill fi yuh, yuh hear? Yeah, man. Mi go change and come back. Alright then. Oh, God. Mama! Oh, sorry, my apology. Brittany. Yes. Yuh nuh match up, Brittany? Yeah, yuh look nice. No, nice, man. Next thing, also have a next surprise fi yuh. Yuh see mi, so I have a phone fi yuh. Ah, tell yuh. How kind of phone this? Nuh dem a phone mi see artist dem wid. XR. Jesus Christ. Oh, yuh business logo. Yeah, my business logo. Yuh like it? Oh God, mi love it, man. Jesus Christ, him can't hold mi now. So, just, again, yuh ready? I save my number in there already, so now up in here we see it. Save as Brittany. If I know when yuh go up on the road or anything, yuh just give mi a call. Come on. Load a credit. Yuh know seh what yuh do fi mi? Nobody never done this before yet. Nah let yuh down, yuh know. Hopefully. And mi a go tell yuh di honest truth. Although a work mi come fi work, mi nah really pass no place. But mi check fi yuh different. And mi nah talk social, mi a talk internet. But watch out now, yuh know. Just a go tek it one step at a time. But right now, nah go diss yuh, yuh hear dat? Inna real life, yuh see mi? Okay. Yeah, man. But mi nuh seh yuh nuh look like yuh nuh feel good. If yuh want mi go get some pill fi yuh or something. Alright, yuh can do dat. But if yuh even go work today, but mi nah go get fi go up on the road, which mi miss own boss, so mi nuh want go, mi nah fi go. So yuh a gwaan then now? Yes. Mi can find myself at the shop, man. Mi can find myself at the shop. Mi just find a way. Yeah, I just go up on the road, get some pill and something fi yuh. A matter of fact, mi a go go down at the car wash, but get mi money too. Yuh see mi? And use that and sort out. Yuh get what mi a seh? And link all the youth and give back the youth him phone too, 'cause fi him phone, mi just style and tell yuh seh, yo, a my phone, a never my phone, so mi just have the honesty right now. Yuh see mi? Yeah. So, mi a get some pill and thing fi yuh, yuh see mi? Can just go and rest up. Yuh want some water or yuh good? No, I'm alright. Water in my fridge. Alright. Alright, so. Jesus Christ! Soon come, yuh mama? Brittany. Brittany. Okay. Yeah, that, Daddy. Yeah, boy. No, a yuh ride in it? A yuh ride in it? Or a mi ride in it? Eh? Press it, press it, just press it. What is sound? Jesus. Hey, Daddy. Mama, take care of mi. Buy this, yeah. Mama, buy mi it. My bike. Yeah. My bike. I done see yuh clean off and Watch out. You don't want. Watch out, watch out. You don't want this like that. But drive out and say, yeah. Yuh one a mi killer. Yuh know seh through mi and yuh always inna argument, but yuh see from mi come here, mi memba yuh first buy mi a Pepsi. Hold on. Hold on pon that, man. I feel that. Watch out now. Bumboclaat mi killer. Man spend crazy money pon mi. Yuh see mi daddy? A 20 grand dem give mi. Yo. Watch out now. Want yuh come link mi. Show yuh mi place. Yuh see mi? Yeah, yeah, place. Show yuh mi place, daddy. Daddy, what yuh shorts name again? It nuh matter, it nuh matter. Crocs. Glass. Hold on, mi do. Yo, watch out, man. Daddy, just come link mi, yuh hear dat? Alright, just Mi a send yuh location. Yuh don't carry phone. Oh. Hold up, man. Alright. Top phone mi a buy, mi hear dat? Alright. Memba fi link mi, yuh know. Yeah. Yo, watch out, give boss yah 5 minutes out of dat. Yeah. Alright, alright. Sir, if we can get 1 pound of rice and one tin mackerel, please. Yes, mi father, when yuh done, give mi two headache pill deh, please and thanks. Okay, sir. Oh, Jesus Christ. Father God, have mercy upon me. Can say yes, sir? Yes. Give mackerel and rice later. Mi father, mi a come, mi father, 1 second. All right. Hello, baby. Hi. Hello. Yeah, man. A yuh change yuh leave inna di supermarket? Change everything ready, mi good. Anyway, my apology. Mi just waan find something to get yuh attention. Mi know. Anyway, yeah, I'm coloring book. I'm coloring book. I'm Tash. Yeah, man. Hello, yuh look nice still. Tash? What's yuh name? Kimon? Tash. Oh, I'm just checking if a wrong name yuh give mi. Yeah, man. So come like yuh a go mash up some likkle food inna di day. Stick a butter inna mi yard already. Listen, mi can tell yuh a likkle secret. I go confess. Mi inna shop likkle while. Now yuh just catch mi off guard. Yuh hear mi a pray inna di supermarket? No, man, memba seh a di man mi a pay attention to wid mi change, 'cause dem waan think mi wrong change and ting. God Almighty, yuh know seh from mi come inna di community, a first nice girl mi see. A lie. Yeah. Yuh a only nice person inna yuh family? No. But yuh a di lucky one. Right. Oh my God. Anyhow, mi nah go really keep up yuh time still, 'cause mi just come a shop. Yeah, so mi just ask yuh, yuh know, if mi can get yuh number, mi can give yuh my number. Mi nuh have no phone. Yuh nuh have no phone? No. How much fi a phone do yuh like? Mi nuh know. Oh, yuh want? Yuh nuh cheap, yuh know. No. So yuh nuh get a phone. Hold on, man. Get a phone, man. Yuh nuh cheap, 'cause mi done see seh yuh a nice girl already. So just hold up, get a phone weh yuh want, hear? Yeah, man. So when yuh get di phone, yuh see mi, my number. That a mi number, so just call mi, hear? No problem. Yeah, man, big up yuhself. A matter of fact, which way yuh a go? I'm going with my friend dem. But where, that way? Yeah, that way. Yuh know seh a right so mi a go. So yuh know mi can leave yuh out pon di front if dat cool. If yuh want mi ID, mi can show yuh. Yuh know seh mi nuh kidnap people, yuh see mi? Alright, hold on, mi seh. Yeah, brake sharp, yuh can come on more, please. Yeah, brake sharp, yeah, man. Gate. How mama lef di door open and him alone deh? Brittany! Baby! Boss, oh, sorry. Brittany! Lord God, man, di sun hot. Why it take so long? Mama seh shop dem deh full, man. Mi go a shop down deh so yuh lock. Mi go a one, what bout Praddy, some Praddy or something. Mi go a one down deh so and it lock. But true mi never drive or ride or nothing, mi just come back and mi couldn't walk go way down inna di town, and true mi nuh too, a first mi come up yah so mi kinda new. That good, man. Mi head kinda stop hurting still. Tired mama, man. So, yuh head stop hurt yuh? Yeah, stop hurting. Wait, mi have something fi do. Oh, God. Mi waan go sweep up yah, like yuh nuh feel good, mi waan go sweep up yah and wash up, wash up plate dem and something. 'Cause, yuh know, spread up di bed and something. One more thing, yuh remember di youth down a di car wash? Could be dat bwoy name Thugger. Yeah man, mi neva even tell yuh, mi go down a di car wash. And di boss gi mi money. Yeah, mi see one likkle old lady seh him nuh have nothing fi eat. And mi just gi har it. Yuh understand? Yuh see mi? So mi tell di youth fi come link mi. Cause di youth used to show off pon mi down a di car wash. What happen this? No, mi cyaan tek dat. Mi cyaan tek dat, babes. Brittany, mi cyaan. No man, dat too much. Mi cyaan. Just use it and buy things like things to eat or anything. Yuh sure? Mi sure. Mi wouldn't give it inna di first place if mi never sure. Thanks, yuh hear? Yeah man. So wah mi a seh now, yes, yes, yuh foot. No, mi foot alright. Sure. Yeah, alright, man. No man, fix yuh foot, man. No, mi foot alright. Alright, watch out, mi a go sweep up. Sweep up di yard and wash up di plate dem and something, yuh hear? Alright. Alright. Mi soon come, yuh hear? Yeah. Alright. Yuh know, soon a go get a different bwoy fi sweep up all dis yah, yuh know. Mi cyaan do this fi di rest a mi life, yuh know. And dem ting yah nuh fit mi. Mi nah support di clothes dem weh mi buy and Bad dog. Oh, wah gwaan? Deh yah, mi father, man. Yuh know seh mi follow yuh location and mi reach out a one blue shop yah so. A which part? One likkle blue shop? Yeah. Yeah man, a right inna di same yard yah deh, man. Just forward, man. Mi deh yah, man. Just walk past di shop, come round. Yeah man, just come round till yuh see one mango tree, yuh see mi? Mi deh right pon di front deh so, man. Yuh see mi? Oh, alright. Yeah, man, just forward, mi killer, yuh hear? Come round now. Yeah. Alright. Come in, come see how bwoy a live. When mi used to down a di car wash, yuh know, used to laugh off a man, come see how bwoy a live it. Hey. Wah gwaan, mama? Yuh work a gwaan so far? God know, mi a tell yuh seh, mi sweep up round a di back, round yah so, mi chop down di tree dem and sitten. So di last part dis mi a do, yuh know. Yuh feel better, man, yuh face look bright up and sitten. Just deh yah go and hold dem. Yuh see mi? Alright, watch out, man. Just go and have a seat, man. Cause mi light all di rubbish dem up deh so and a bun dem and something, yuh know. And mi mop off di veranda already and something. So, yuh know. Only round a di room weh yuh gi mi, mi nuh clean up yet. Yuh get wah mi a seh? Just go siddung, man. Go and sweep up di yard. Oh! Yeah man, a mi best friend, yuh see mi? So now yuh him deh, deh. Everything good. Down a car wash. A so mi and him gwaan, man. Hold on, hold on, man. Mama, Brittany, a Thugger Dan dis. Yuh see mi? Mi best friend now and then. Now and then. Yeah, man, nice to meet you. Yes, sir. Alright. See, a car wash, yuh see mi, a car wash. Yeah, but only thing yuh just look wet and chat too much. A so mama stay, man. A so him stay. True, mi go buy pill and di shop dem lock and see. Yuh nuh watch dat. Wah mi a seh? Alright, mama, yuh can siddung, man. Mi and him. Brittany. Yeah. Okay. So why pray now? Deh yah, man. Oi. What happen? A yah so mi deh. Deh yah, man, a think. A yah so mi deh. Yeah. Yeah, look how dat a too long. A yah so mi deh. Dawg, a so mi house big. Look pon it. No, look pon it. A dis? A dat. A dat. Yuh seh yuh live inna? Yuh know? A nuh dat mi live inna, a dat mi rest inna. Seh two-story house. Tree nuh go up yet. Wait till tree go up. Eh? Look. Oh, look yah now. Watch out. Yuh see clothes weh mi a sweep up yah, yuh know? Eh? Yuh see a live starlight, yuh know. What's the difference if I Yuh want it? Oh, father, watch out, man. Let mi tell yuh something. Yuh see, inna life, yuh haffi humble. Yuh see wah a fi yuh, a fi yuh. Understand. Yuh get mi a seh, mama tek mi and carry mi. Mi a help him. And by end a di day, mi soon get through him heart and have him heart right yah so. True. Yuh see mi? Yuh nuh look pleased see mi, mi father, man. A wah happen? No, man, mi happy fi yuh, man. I'm not happy fi yuh. Yuh nuh look pleased, man. Happy fi yuh, man. So wah boss yah seh? Wah boss yah seh? Man seh dat good, man. Yuh might get a Yuh give mi $500? Mi nah tell yuh no lie, mi never give yuh. Alright, yo, yo, wah gwaan. Mi lef something up a top deh. Mi a go run. Yuh can just raise wid mama likkle bit. Mi a go run go fetch and come back quick and fast. Oi. Sit down close to mi. Yeah, man, mi know di thing. Sit down close, yeah? Yeah, yeah. Yeah. Wah gwaan wid? Nothing. Alright, yuh look a vex. Mi nuh vex. So mi always look. House nice though, nah tell no lie. Yeah. So yuh seh him a live deh? Hmm? Yuh seh him a live wid yuh? Why yuh a question mi? Mi tell yuh something bout dat. Yuh see dat youth deh? Mi always a get some nice woman. Him a break dem heart. So, mi just a tell yuh dis. I just a, mi nah seh nothing, seh I nuh want good youth, yuh know, but mi always a get some woman and treat dem a certain type of way. Mi nuh see him a treat mi no certain type of way. Mi nah, so, mi nuh deh together. Mi and him nuh deh now. Oh, mi just a seh, yuh know, seh mi can't just meet somebody today and then mi and him deh today. Dat mek sense? No, mi just a seh, if dem thing deh a gwaan, yuh just watch him and see. And yuh always a get some good woman and diss dem and certain stuff. Okay. Yuh understand? Yeah, thanks for telling me. So yuh good though? Yeah, mi good, yeah. So yuh bus deh? Bus deh pon di road. Brittany? Oh, oh. Yuh lef di pipe up deh, turn on. Di pipe? Yeah. Oh, yuh like it off? Yeah, no, man. Yuh like it off? Yeah. Nuh pair shoes deh, man. Yuh want dem? Eh? Yuh want dem? Wah yuh mean? Sit down now, man. Sit down now. Yuh want dem? Yeah, dem brand new. Yuh like dem? A brand new something dem. Yeah. Babes, mi a tell yuh seh yuh lef di pipe up deh turn on and something. Babes. Oh, sorry, Brittany. Yeah. So, yuh cool, him come check mi, nuh true? Yeah, alright. Cause mi a friend after all, so mi nah go seh anything. Yeah, cause mi want him seh him a come sweep up yard and something. But only thing, mi nuh want if a man a come inna di place. No, man, a mi alone, man. So, yo, wah yuh down here and boss yah talk bout, and boss yah talk bout Brittany? Wah yuh down here talk bout? No, man, mi just a seh everything good, yuh a good youth, and mi know yuh long time. Just cool, mi a good youth, man. Just spend some of time here, yuh know, chat and, yuh know. And we fight and something. Yeah. Mi a good youth, man, and something, man, yuh understand? So mi glad fi know seh yuh a tell mama dat and something. And she nice too. Nice girl. Yuh nuh haffi repeat it. Mi know seh she nice. Yeah, boss nice, Brittany nice. Yuh get wah mi a seh? Long see shoes, yeah. Dat good, man. Dat good, man. Deer do a deer boot. Hmm? Like a deer boot dem. Yeah, man, yuh see seh a deer shoes. Deer boot. So, wash off, yeah. So, Brittany, anytime yuh want come link mi, yuh can come link mi. I just seh yuh nuh want crowd a yard. Come link. Yeah, yuh can come link yuh. Alright, so. As long as no tension check yuh morning. Morning. Yeah. Yeah, morning. Yeah. Yeah, morning. Yuh see mi? Follow yuh go. Yeah, rush mi so fast. Just a build back wid di man, yuh rake up, yuh done rake? Yeah, mi done rake. Yeah, mi a bring mama upstairs and all something. A bring mama upstairs. Oh, nah, good. Yeah. Yuh know seh boss give a message fi give mi. Go, yuh go and talk and walk wid some man. Oh, yuh tell her wah him seh already, man. Eh? Yuh tell her wah him seh already. Yuh seh yuh have a next message weh yuh want give mi. Yuh want mi fi come back a yuh place, but mi a tell him seh mi job good yah so. Mi like right yah so. Yuh understand? Ready, ready, man. Alright. Alright, nice meeting yuh, yeah? Okay, nice meeting you. Brittany, soon come here. Alright. Alright, man. So, yeah, how yuh tell her seh? No, mi a tell her later. Tell him later for him, for. Sir, sir, boy, mi just a tell. I don't know, like, mi a look at. Yo, weh yuh and him now a chat bout? Mi a tell her seh a good youth. Yuh nuh give mi shoes dem, oh, yeah. Yo, nuh mash up mi plan, yuh know, dawg. Mi nah mash up plan, man. Mi just a tell her seh a good youth. And if she a take care and so. Yuh a tell him? Yeah. Hold on. Thanks. Yuh know, yuh can use. Yeah. Buy two food or something. How much food? Like 1,500. What? 1,500. Yuh nuh rich, yuh know. And mi fi a nyam $15 food. No, man, a one a mi auntie. Listen mi nuh, man. Buy one 3.50 food and buy one water. A walk yuh walk come up yah? Hold on, man. A walk yuh walk come up yah? No, man, tek one likkle bike taxi. How much fi yuh bike taxi? $300. What? $300. $300. $300. Yeah, we come up inna lane. Oi, how much money this? 5,000. Hey, how much money this? Thousand. 5,000. If yuh never tell mi man nothing from here, so boy. No, tell her. Seh, gyal, come check mi a car wash, yuh see. Hold this. Alright. And this a fi zip up yuh mouth. Yeah, man. Do so. Yeah, yeah. Nuh come check mi a man, yuh check mi too sudden. Alright. Anytime, man, if mi can check yuh, or mi call yuh. Call mi. Alright. Alright. Alright, mi bredrin, here. Alright, big up. Alright, look more, mi bredrin. Yeah, man, thank you. Yeah, mi general, yuh know. Yeah, man. Rate yuh, youth. Alright. Alright, look more. Alright, boss lady. Look more. Alright, mi daddy. Yeah, man. Ah, boy, youth deh real, yuh know. A youth deh him real, him real. A youth deh a real youth. God know, a youth deh buy mi first bag juice and Pepsi when mi go down a car wash. When nothing ain't a go on fi mi. So mi haffi respect him. Yuh understand? What yuh want then? Yuh want go upstairs and look bout something yuh fi eat or what? See, mi just cool out bed, yuh can look bout something fi mi fi one. Alright, mi a go look bout something fi yuh, yuh hear? Alright, thanks. Can't believe seh mi get inna mama belly last night, yuh know, boy. Father God, mama, God. Yuh know how long mi a work fi this? Right now. Mash him up deh last night. Right now him a sleep and can't get up. So mi a go mek mama buy some water, 'cause water done, di last water mi use and wash up di plate dem look while. Yeah, man. Morning. Yeah, smile, man. Yuh just wait. Yeah, yuh should never wait mi. I'm gonna drop, man. Show yuh pain up and tired out and yuh do long distance running last night pon di field. Yeah, but yuh seh mi never want wake yuh, 'cause when really yuh running on cross country and 3,000, yuh know, so mi know yuh tired. And plus, yuh deh pon di field last night, mi know yuh enjoy yuhself. Look pon yuh smile. Seh, mi nah seh nothing to yuh, yuh know. Nah seh nothing to yuh. Mi see seh yuh tired and something, man, so mi just, alright. Mi bathe and put on some nice clothes. Yuh should at least wake mi up. Clothes dem weh yuh buy mi and something. Mi never see this inna yuh suitcase, yuh know. Yeah, it in deh. All this, mi never see this. I think one next time deh also. Oh, God, but anyhow, mi just seh mi a, one more thing. Mi can call yuh babes now. Mi babes. That's right. Watch out now. Di water finish. 'Cause yuh know di water problem. So yuh haffi go buy some water, yuh see mi? Mi a fill up di drum, man. So yuh get up so early? To be honest. Yuh know, so mi hear phone a crazy a ring on this morning. Oh, yes. One a mi business partner, we supposed to go meet out. Oh, yuh worker dem or yuh business partner? My secretary. Oh, yuh secretary. Oh, sorry. Mi go meet her out there, so we deal with some business inna fi her car. Not really fast, mi just walk go out deh to her, mi not really drive or anything. Yeah. Go walk go to her. Yeah. Still, mi she carry on deal with the business because mi not going to work today. Oh, yuh nah going till Monday, like how yuh feel sick? Yes. That mi a talk bout. So, mi a go walk go down deh fi her now because mi already tell her seh mi a come. One more thing. Yuh know seh mi never ask yuh age or what? 30, 30, yeah, how much? Really? 31. 31, right? Yuh have one now. Nah really rush this, yuh know. Yuh like boy or girl? Girl. When yuh come back, we talk bout that. Yeah, boy. We can't. Alright, mi baby. Alright, grab my phone. Something I get to. I said time. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Yuh nuh see, come on. Yuh nuh see, come on back, hold on. Yuh nuh see, come on, just What? Nah, so yuh foot it, though. Alright. Hurry up and come here. Alright. Jesus. Yo, yuh know seh a bwoy down yah carry. A bwoy down yah carry. Bad mind mi, yuh know. Hey. Yuh wanna ramp wid mi, yuh know. Yuh never mash up fi mi plan. Dead. Tired. Come on in. What happen? Girl. Who yuh look for? How yuh do up yah? Weh yuh come up yah from? Up yah seh yuh deliver, seh yuh house nice and clean. Yes, mi house nice. Di question weh mi a ask yuh. Weh yuh a do up yah? How yuh go look for? Lord Jesus. How yuh find weh mi live? Yuh know seh mi a walk right deh so. Mi stop a shop deh so, mi ask Miss Barbara. Oh, mi tired. Mi want some water fi drink. Girl. Jesus Christ. Mi nuh want no money, a water mi want fi drink. Yuh haffi go cut more man gone a road fi come back. Yuh pass one car road deh so? No. Yuh haffi go cut. Jesus Christ. No, mi nuh ready fi cut yet. Girl, yuh nuh see mi nuh call yuh one night? Mi call yuh phone on two time, three time. Yuh call mi one night? Yeah, baby. And fi mi, yuh do likkle way. Yuh nuh call mi. And fi yuh mek love to mi, did nice and ting, yuh nuh call mi phone and yuh tell mi fi shh. Take time, talk, girl. How mi can neighbour dem hear? What yuh mean? Yo, watch yah now. Yeah. No, bwoy. Yuh haffi go lef yah now, girl. Watch yah now. No, watch yah now. Watch yah now. Yo, now mi a come check yuh. Inna di next hour mi a come. Inna di next hour mi a come check yuh. So yuh look, come, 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 that's so far. Watch yah now. And di baby, yuh know, mi G, yuh know, yuh move so. Watch yah now. When mi come link yuh, yuh go rare again. Yuh see mi? Yeah. How much minute mi go over deh again? One. No, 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 no. 1 hour. 1 hour? Yeah. Watch yah now. Come here. Mi a come link yuh, and mi see. Mi fit yah now, 'cause mi run a morning time and sit and mi fit. Yeah, yuh belly a go down. Yeah. And yuh mek yuh belly a go down, mi a give yuh 2 hour this a time, yeah. No, want two more. Five. Five. Yuh mad? So drink strong back. I'm to my woman. I seh yuh crazy, girl. So yuh have woman? Oi, a mi woman place this, a mi wife place this. So all a di money dem weh mi a give yuh, a fi har money. So yuh want know, di dog dem all a bark, mi a wonder if she a come. Watch yah now, yuh haffi go move quick yah now. Mek sure seh yuh come check mi, yuh know. Watch yah now. Yuh come link yuh. Yeah. I seh yuh body look good and something, girl. Look short a time I see yuh. Turn round, turn round. Dat mi a talk bout. Gwaan now, gwaan now. Gwaan now, hurry up. Blood, what a gyal man, eh, mi a tell yuh seh, see some a we man, man, yuh a cross, see now. Gyal come up yah so to rat, suppose mi woman him come ketch him. Jesus, Father God, thank yuh. Yo, mi go look if him gone yah, man. Weh mi know di girl deh from again? Face look familiar. Hello? Hello, good evening. Good evening. Who this? Yeah, man, Ryan I talk to, man. I know seh yuh did call up a but sorry fi a call and bother yuh, but mi just a give a sincerely apology. Yuh understand? Because mi did mess up, yuh know, couple months back. Yuh understand? So, mi have a family weh kinda drop out, yuh know, and then dem left some things give mi, so kinda have some real, real, real money, yuh know. Yuh know, yuh help mi out a lot when mi did inna a relationship. Yuh know, even though mi mess up, yuh know, but people live and learn still. But I really want to do back something fi yuh, understand? 'Cause when mi did inna a relationship, yuh buy mi a lot of clothes. Yuh understand? Yuh tek care a mi right way and give mi whole heap a money fi spend. So, I just want to do back di favor yuh did do fi mi. So, I just want to apologize fi everything weh mi did do back inna di past. Yuh understand? A wah da bwoy a tek mi fa? Him feel like seh mi love money and love sweet? Him mussi mad. Waan back who? Yuh reach to di end a da movie yah. Memba fi like, share and subscribe and drop yuh honest comment down inna di comment section. Alright? And just do it right fi mi, please. And memba, go over to Empress Anaya Vevo channel. Tell her seh a Tugga send unu over deh. Comment pon her, all her music dem, yuh see it. Just do it right fi mi. Coloring Book TV out, Tugga TV out, PFS Films out.